Amai manyanter di balakang, Cak. Dikunci. Dulu sampai siko. Salah nak, Bang. Dah tak? Lai, lai. Sabalah kanan. Ko tampek apo, anak? Oh, ateh, janjang, eh. Sabalah. Sabalah siko ko. Ateh, anak. Oh, oke. Mai, mai. Ko tabuka, buka? Hah? Oh, bisa lihat sekolah, Pak? Ko. Nyan tu, no. Ciek. Halo, guys. Berantakan dia orang ni, ni di situ. Gilo tu, Pak. Iya, lacok. Ui, gilo. Kadang-kadang tangkok, eh. Kadang tangkok, Pak. Gilo sih, ya. Pitih kok. Banyak kelelawar, sanak. Oi. Ndak kelelawar lagi ko doh. Banyak dia. Ndak kelelawar lagi ko doh. Assalamualaikum. Isi, oh. Si. Oh. Oh, durang kan? Ha. Apa tu? Boneka. Seng banyak, guys. Seng banyak, guys. Iya. Titik. Manga seng tu Babylon tu. Devon. Masih Devon tu. Sini awak tu dia. Pak katil lah, guys. Sendok, guys, sendok. Oh, cukuik yang ateh, Bang. Balakang ni tutuik dah. Balakang ni masih ado, Mak, yo? Masih ado tampek-tampek latak ubek tu. Iyo, susun tu nak. Bawah nak, Bang? Tampek kunci apak tadi tu. Buek sinapi cubo lamak tu. Cukuik je sinapi uji nyali. Ya. Uji nyali, uji nyali. Ha, bela siko. Kau nak laki dah. Kau, eh. Tu cakap, kalau caliak awak, ni nonton tak, Bang? Caliak awak, Bang. Bikin di bawah sih, Bapak. Iya. Yes, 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 sudah. Rami, Jot. Jadi, Bang. Di Solok. Ripa. Kayak tadi lah, Pak. Yang di belakang lah, Pak. Kayak tadi tu lah. Si Porit, si Weno, si Napi. Mak, rokok, Mak. Si Amai. Uji nyali be lah siko ah. Si depan apo? Tak tahu nyo doh, tak tahu masuak doh. Agak mic ko. Hello. Uji nyali be lah siko ah. Tinggaan se mic di situ, Bang, cek. Iyo. Si Ayah. Ndak lo namuan tu siko narimo tu. Tampek tukul uji nyali mah, Bang. Yo, tampek tukul uji nyali. Betul. Yang mana tu, Bang? Kanan, Bang. Ya. Ko lah ketek mah dah. Kalam, guys. Belakang tu masih ado tampek, guys. Jadi, Bang. Rokok jan sampai nampak dah. Ado rokok dah. Cik kamera dah. Assalamualaikum. Apo ni, Bang? Ha. Aku sampai atap tak ubek ko dah. Nampak, Pel? Ado nampak lai. Ah, ubek dah. Sia nan bali ubek siko lah. Lengkap sado. Ubek-ubek lamo tahun bara ko. Dek tahun ni, Pel. Rupa dia tak apa, Mat? Banyak kaco, guys. Rokok refill dah. Siapa tu? Cuin tu. Kaco, kaco kan. Yo. Ubek dah. Aduh, ubek kuek tu, Bang. Ubek kuek tanyo ka si Weno, ado. Ado. Kaco. Kaco, guys. Sorry, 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 sorry. Kajuik si Pil, guys. Si Pil takajuik, guys. Aduh, mic rokok dah. Kau minum lah, di tas aku ado, Bang Nadia. Wah, mic. Ya. Kau minum lagi di tas aku. Iya. Ya. Ya. Aku ado lagi. Ndak betul sampai tadi. Kau bilang. Lamo tubek nah, Pak. Haripa. Ndak ado piti tasalek siko tu. Ma level lekang. Tu ni bisa lekang. Lekang tu gudang cek dia tu. Hop. Aduh. Hop. Apa? Hah? Muko. Tu. Tu bisa jalan situ tu. Oh, biaso ka ujuang tu nak. Jadi? Elok bang, lubang ah. Ko pek tadi mah sabalah tu. Pek tadi nak, Pak. Licin ni mah. Jelajah malam. Tu duo, duo. Bawah tu. Baru kan? Tu apo gudang, apo yo mah? Ndak, ado lah tampek tu, atok tu. Limbah, eh. Tu atok tu mah. Ado dorong mah. Tak limbah nak. Bisa tu. Bisa tak, bang? Lai lah. Licin. Cari di baguan. Habis? Bago lah nyo kiloan tu jo urang maliang siko lah abih. Lah abih lo. Tingga basi seng lai. Becak lupo lo baok. Tadi tu, ah. Eh, samak-samak mah. Pun bisa lewat dah, guys, ah. Bisa, Bel? Bisa. Sibuk dari sekolah. Bisa dah. Kita nyampak dah. Di mana tu? Pak tu, kau tak lewat tu. Madah lo pacah macam kan. Tahu sekarang ada rumah. Mu ada rumah. Lepas tu, bang. Lai bisa, Bel. Ah, senter je. Ado nampak, guys. Ayo. Nak do nan nampak. Balik, balik. Bodoh. Weh, banyak. Banyak barang buruak eh. Isi Amaik ko buruak lo ko mah. Aku barang buruak lo ko. Halo, guys. Kandaan. Ah, gua ralo gilon. Dang. Kabel, kabel. Hah? Pak, anu, Pak. Ko, Bang, tinggi ni, Bang. Hah? Betul lah.